ise oled hammasratas. See on kompositsioon üliõpilased. Tule tuurile, ma räägin sulle. Tallinna Tehnikaülikool saab sel aastal 105-aastaseks. Linnakutuuridel kuuled lugusid, mida kodulähel ei ole ja mitte üheski loengust ei kuule. Näiteks lähme külla tudengi vormeli tiimile. Selle vormeli on tudengid oma kätega teinud. See oskab sõita nii piloodiga kui ka ilma. Aitäh! Vau, see on küll üks suur masin. TalTechi teadlased on teinud masina, mis toodab saastunud õhku. Miks on vaja teadlastel saastunud õhku ja mida nad sellega teevad, seda saad teada juba linnakutuurile. Mitu korda elus sul on võimalik istuda rektori tuuli? Tere, Tiit! Tere, Mari! Kuule, sul on päris äge vaade siin. Ei ole viga. Kohtume linnaku peotuuridel. Kohtume!